nos reuniremos en para celebrar en hermandad. A acampar ya me voy, a emprender aventuras. Hola, ¿qué tal amigos del Enchufle? Mi nombre es Davis Calderón. Hoy nos encontramos aquí en San Jorge Muixval, en Guatemala. Nos encontramos con una personalidad. Él es un viejo amigo, conocido, hermano de Scout. Él es Hugo. Contanos algo acerca de la fogata. ¿Cuándo es que se realiza una fogata en los Scouts? Bueno, una fogata puede ser realizada en cualquier momento que nosotros queramos hacer, pero tenemos que darle el significado específico. Nosotros a la fogata la tomamos, como decía, como una ceremonia y que es parte de nuestro sistema y idiosincrasia de ella. La podemos hacer para una celebración, la podemos hacer para una fiesta, la podemos hacer para una investidura de alguien especial, para la bienvenida a alguien, para celebrar que estamos reunidos todos por el momento de habernos encontrado. Tiene un sinnúmero de significados. ¡Preparados! ¡Preparados! ¡Que pase la lechuga! ¡Que pase la lechuga! ¡La lechuga! ¡La lechuga! ¡Oh, va! ¡Den Power! ¡Oh, va, Den Power! Todos los scouts cantamos así. A la hora de encender el fuego, ya estar toda la gente alrededor, todos los Scouts, ¿qué actividades se realizan en la fogata? Bueno, iniciamos de una manera silencia porque nosotros le damos un respeto específico a esta fogata. Entramos a ella sin luces, ponemos a 2 personas que son las encargadas de encenderla y después pues empezamos con una canción bien leve, unas letanías que son directamente al fuego, dedicamos al viento, convocamos a los vientos para que estos vengan y nos den la fuerza, que es parte del misticismo propio de la fogata, y comenzamos con alegres cánticos y vamos aumentando la dinámica, contamos anécdotas, hacemos porras y pues hacemos un mensaje específico directamente dentro de la fogata, y así como comenzamos de manera algarábica, seguimos acá y vamos bajando poco a poco hasta que terminamos con una oración hasta nuestro. Archipiel música, no adelante. ¡Ay, con Hilder! ¡Ay, con Hilder! Y te dice marimba, y te dice marimba, mari, mari, marimba, mari, mari, marimba, mari, mari, marimba, mari, mari, marimba. Bueno, ahora nos encontramos aquí también con otro personaje. Él es Eric, más conocido en el mundo del escultismo de los Scouts como Perica. Perica, ¿qué es un histrión en una fogata? Bueno, la fogata, en una fogata Scout, las personas, el histrión es el que se encarga de alegrar la fogata. Ya sea con porras, con canciones. ¡Desde siempre! ¡Desde siempre! ¡Listos! Especialmente para canciones. Y porras, o sea, pasa un punto de fogata, ya sea una dramatización, una comedia, un chiste blanco, y al terminar lo aplaudimos como hace toda la gente. Si lo pasa el histrión, dirige una porra y automáticamente todos la siguen, ¿verdad? Perica baila conga, la mano en la cabeza, la otra en la cintura, con la mano en la cadera, como si fuera oscura. No mueve conga, que baila la milonga. Vamos a ver cómo Willy baila conga, la mano en la cabeza, la otra en la cintura, moviendo la cadera con mucha sabrosura. Eric, ¿nos podrías cantar un pedacito de una canción? Oh, hay bonitas canciones y creo que varias gente sabe. Había un lema por ahí que decía,
scout que no canta, scout que no avanza, ¿verdad? El scout sonríe y canta en sus dificultades y ante eso pues siempre tenemos que mostrarnos alegres. Puede ser yupi ya ya, yupi yupi ya. Yupi ya ya, yupi yupi ya. Yupi ya ya, yupi ya ya, yupi ya ya, yupi yupi ya. Algo muy importante de las fogatas es de que también nosotros tenemos un encuentro cercano con Dios en esta, podemos sentir la presencia de Dios en esta fogata. Sí, claro, porque la fogata es, como decimos, es un espacio espiritual para ello. Y nosotros pues también tratamos de tener nuestras lecturas bíblicas y dar un mensaje al final de ella para que a las personas que estén en el entorno les quede un porqué de esa fogata, ¿verdad? La Biblia nos tiene muchas cosas bien interesantes y sabias que para nosotros son buenas enseñanzas. Y recordemos que la manera que vamos a demostrar que verdaderamente somos luz es sirviendo a todos los que están cerca, a nuestro prójimo y por qué no a nuestro enemigo, es también nuestro hermano. Dios dijo, yo he venido a este mundo a servir y no a que me sirvan. Si Él lo hizo, ¿por qué nosotros no? ¿Cuál sería otra canción que no faltaría en una fogata? Al finalizar, la parte romántica, la parte especial de espiritualidad. Nuestro Señor que está ahí arriba es el que les va a agradecer más todo ese esfuerzo y toda esa lucha que hacen por construir un mundo mejor, por dejar este mundo en mejores condiciones, como decía nuestro fundador, y por pensar que podemos hacer algo por nuestro país y por los niños y jóvenes de Guatemala. Algo muy importante aquí, que no hay distinción de credo y ni raza. No, definitivamente aquí somos totalmente sin credo, raza, nacionalidad ni clase social. Aquí todos somos uno solo, somos los que compartimos el fuego, porque el fuego también no cree en eso, no cree en credos, ni clases, ni razas sociales. Cuando el reloj marca las 11, las calaveras pierden un 11. Chumbalaca, chumbalaca, chumbala. Chumbalaca, chumbalaca, chumbala. Chumbalaca, chumbala. Marcan las 12, las calaveras siguen el goce. Marca las 12, las calaveras siguen el goce. Chumbalaca, chumbalaca, chumbala. Chumbala. Chumbalaca, chumbala. En la parte final, la canción que nunca falta es la canción de la despedida. Se dice la despedida, pero eso es un hasta luego, un hasta pronto, ¿va? Que dice, ¿por qué perder las esperanzas de volverse a ver? ¿Por qué perder las esperanzas si hay tanto querer? No es más que un hasta luego, no es más que un breve adiós, muy pronto junto al fuego nos reunirá el Señor. Algo muy importante es que todos los scouts se entrelazan las manos. ¿Qué significado tiene esto? Bueno, en el saludo scout, las personas que ya hicieron su promesa, los scouts, que usamos una pañoleta, para la gente es un pañuelo. Cuando nos saludamos siempre con la mano izquierda, y el significado es la que está más cerca del corazón. A la hora de entrelazar es cerrar un círculo. Ustedes saben que cuando uno se casa da una argolla de matrimonio y el padre da el significado de que es un círculo que es infinito, que es un amor infinito que nunca va a terminar. Igual esperamos que nuestra amistad y nuestra hermandad scout, que estamos presentes en esta fogata, nunca termine y que la próxima vez que nos veamos sea mucho mejor que ahora, ¿no? Dulce y buen Señor mío, enséñame a ser humilde y bondadoso, a imitar tu ejemplo, a amarte con todo mi corazón y a seguir el camino que ha de llevarme al cielo junto a ti.
que un hasta luego, no es más que un breve adiós. Muy pronto junto al fuego nos reunirá el Señor. Bueno, Eric, una invitación a todos los amigos que nos están viendo allá desde Huehuetenango. Contanos de dónde sos. Bueno, yo soy de la capital, nací aquí en la capital y estoy colaborando con el grupo 2 de Jutiapa. Y a todos los jóvenes que no pertenecen aún al escultismo, yo les hago una invitación a que vayan, prueben. Hay aventura, hay primos auxilios, viene una aventura muy buena en marzo y van a recibir toda la información por nuestro canal. Abóquense, lleguen, prueben algo diferente, ¿va? Salgan de lo mismo, es la verdad. Y aquí estamos siempre listos para servir. Ahí donde estamos en nuestro recinto, en ese lugar, agarrados de nuestras manos, démosles muchas gracias al compañero del hermano de la derecha y de la izquierda, por este momento tan lindo que nos ha permitido vivir. Digámosle de todo corazón, hermano Scout, te amo en el amor de Cristo, te amo como mi hermano Scout para hoy y toda la vida. Y que el Gran Scout Master de todos los buenos Scouts sea con todos nosotros hasta que nos volvamos a encontrar. Siempre listo. Buena noche. ¿Qué invitación les harías a las personas para que vengan a compartir ellos de alguna fogata, de que tengan esta oportunidad de estar con nosotros en una fogata? Bueno, definitivamente que en el momento de que vean un grupo de scouts cerca de su localidad y vean ese tipo de actividades, que se indaguen, que cuestionen a los dirigentes que ellos se encuentran, que les digan, miren cuáles son las actividades que ustedes hacen, cuándo hacen una su fogata, invítennos y van a ver que ese acercamiento hacia las actividades scouts y hacia esos juegos van a ser muy buenos porque ayudan también al buen compartir de la familia. Con un rodé, con otro rodé, con un rodé, con otro rodé, con un frente, con un lengüe. Bueno amigos, de aquí desde San Jorge Muixval y realmente sintiendo el calorcito de esa fogata, hoy en cámara Héctor Méndez, así que seguimos conectados a otras ondas.